M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka, ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Loweruka la Mulungu 4 mchaka B, pamene mayi wathu Eklesia akufuna kupitiriza kugawana nafe mawu a Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, mutu 3, ndime ya 4 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Desiderius Namitala kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankhunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Mariko Woyera, mutu 6, ndime ya 30 mpaka 34. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Santos Mpingo kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankhunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Pa nthawi yomweyo, Mfumu Solomoni idapita ku Gibiyoni kukapereka nsembe, popeza kuti kumeneko ndiko kunali kachisi woposa ena. Solomoni ankapereka nsembe zopsereza pa guwa limenelo lokwanira 1,000. Ku Gibiyoniko Chauta adamuonekera Solomoni m'maloto usiku namuuza kuti, Upemphe chilichonse chimene ufuna kuti ndikupatse. Solomoni adati, Inu Mulungu, mudaonetsa chikondi chanu chachikulu ndi chosasinthika kwa mtumiki wanu Davide, bambo anga, chifukwa choti ankachita zokhulupirika ndi zolungama, ndipo ankayenda mowongoka mtima pamaso panu. Ndipo munamuonetsabe chikondi chachikulu ndi chosasinthikacho, pakumpatsa mwana amene wakhala pa mpando waufumu wake masiku ano. Tsopano Inu Chauta Mulungu, mwayika mtumiki wanune pamalo a Davide bambo anga, ngakhale ndine mwana wamng'ono chabe, ndipo sindidziwa kagwiridwe kake ka ntchito yanga. Tsono ine mtumiki wanu ndikukhala pakati pa anthu amene mudawasankha, mtundu waukulu, anthu ake ochuluka oti nkosatheka kuwawerenga. Chifukwa chake mundipatse mtumiki wanune nzeru zolamulira anthu anu, kuti ndizidziwa kusiyanitsa zabwino ndi zoipa. Nanga popanda nzeruzo, ndani angathe kulamulira mtundu waukulu wotere wa anthu anu? Zidawakomera Ambuye kuti Solomoni adapempha zimenezi. Tsono Mulungu adauza Solomoni kuti, Chifukwa chakuti wapempha zimenezi, osapempha moyo wautali, kapena chuma kapena imfa ya adani ako, koma nzeru zolamulira anthu bwino, ndiye Ine ndikuchitira zimene wapempha. Zoona ndikupatsa mtima wanzeru ndi waluntha, kotero kuti sadaonekepo n'kale lonse wina wofanana nawe, ndipo sadzaonekanso wina wolingana nawe iweyo utafa. Kuwonjezera pamenepo, ndikukupatsanso zimene sudapemphe, chuma ndi ulemu, kotero kuti palibe mfumu imene idzalingane nawe pa masiku onse a moyo wako. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo atumwi aja adabwerera kwa Yesu namufotokozera zonse zimene adachita ndi kuphunzitsa. Yesu adawauza kuti, Tiyeni tipite kwatokha kumalo kosapitapita anthu, kuti tikapumule pang'ono. Adatero chifukwa anthu anali piringupiringu, mwakuti iwo sankatha kupeza ndi mpata wodyera womwe. Tsono adalowa mchombo napita kwaokha kumalo kosapitapita anthu. Komabe anthu ambiri adawaona akupita nawazindikira. Motero adathamanga pa mtunda kuchokera ku mizinda yonse, nakafika kumaloko Yesu ndi ophunzira ake aja asanafike. Pamene Yesu adatuluka mchombomo, adaona chikhamu chachikulu cha anthu. Adawamvera chifundo anthuwo, chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Choncho adayamba kuwaphunzitsa zambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba aja tikuona Mulungu akubwera kwa Solomoni, akumufunsa, "Kodi ukufuna ndikupangire chani? Undipemphe chinthu, ine ndikupatsa." Ndiye tikuona chisankho chimene Solomoni akupanga. Ine ndimafuna ndingokufunsani kuti, kodi Mulungu akanabwera lero ndikukufunsani inuyo kuti, "Kodi ukufuna ndikupangire chani?" Inu mukanasankha chani? Inu mukanasankha chani? Ndikukhulupirira kuti ena pano tikanasankha kuti, "Ambuye, ndisakhalenso mbadwa ya Malawi, ndikhale mbadwa ya dziko la America. Ndisakhalenso mbadwa ya dziko lino, ndikakhale kwakuti." Ndikukhulupirira kuti anthu tikanapanga zisankho zosiyanasiyana. Mwina naso tikananena kuti, "Ine ndikufuna mundipase mwamuna wina, kapena ine mundipase mwana wina, kapena ine mundipase mkazi wina." Mwina tikanasankha zisankho zosiyanasiyana. "Ambuye, bwanji mundipase ntchito ina?" Mwina ena amfenso tikananenanso kuti, "Ambuye, ndikufuna kuti ndikhale moyo wosadwala, ndisadwale ndipo ndisazatani, ndisazafe mpaka mukadzamabwera muzandipeze." Anthu tikanapanga ziganizo zosiyanasiyana. Ne zodabwisa yankho limene Solomoni akupereka. Akunena kuti, "Inetu chimene ndikufuna, ndikufuna nzeru." Ndipo akunena kuti akufuna nzeru zokuti azitha kusiyanisa zabwino ndi zoyipa. Ngati lero pa dziko lapansi pali nthenda, ndikukanika kusiyanisa pakati pa zabwino ndi zoyipa. Sitingathe kunena kuti ichi ndi tchimo. Lero tchimo lasanduka mistake. "I just made a mistake. I've made a mistake. Acha pepani, ndi mistake chabe." Zokuti ndi tchimo, iyayi. Tikukanika kusiyanisa pakati pa zabwino ndi zoyipa. Nchifukwa chake tikumamva ndithu ngakhale anthu ena akulimbikisa makhalidwe oyipa: amuna okhaokha azitha kukwatirana, akazi okhaokha azitha kukwatirana. Tikukanika masiku ano kukhala ndi luntha losiyanisa pakati pa zinthu zabwino ndi zoyipa. Koma taonani Solomoni chimene akupempha. Akuti, "Ine lero mundipase nzeru, ndizitha kudziwa kuti ichi nchabwino, ichi nchoyipa. Kaya ndipezeka kuti mwina chabwino ndalakwisa, koma kumapeto kwake ndizitha kuzindikira kuti chimene ndachitachi ncholakwisa, ndipo ndizitha kubwerera pamaso panu ndikuzalapa kuna kuti, 'Ambuye, mundikhululukire.'" Ndi chimene takusankha Solomoni chimenecho. Kodi inu mukanasankha chani? Kodi inu Mulungu atabwera nkukuwuzani kuti musankhe, mupange chisankho, mungasankhe chani? Timpemphe Mulungu kudzera mawu athu oyambawa atipatse mphaso ya nzeru, apereke mphaso ya nzeru kwa achinyamata alero, apereke mphaso ya nzeru kwa anthu owulusa mauthenga osiyanasiyana, kuti azitha kudziwa kuti ichi ndi choyenera kuwulusa, ichi nchosayenera kuwulusa. Chifukwa lero media ethics inatha, kulibe media ethics lero. Lero business ethics inatha. Anthu atha kugulisa chinthu chokuti chinawonongeka kale, chinthu chokuti chitha kuwononga moyo wa anthu. Anthu atha kuchita malonda okuti atha kuwononga miyoyo ya anthu. Anthu atha kupanga china chilichonse chimene chingathe kuwononga moyo wa anthu. Atha kupanga zida zofuna kuwonongera moyo wa anthu. Atha kuyambisa nkhondo ndi chonga chokuti ingowapindulira iwowo, koma imene iphetse anthu ambirimbiri. Ndiye timpemphe Mulungu atipatse chaulere chozindikira kuti izi nzoyipa, ndipo zoyipazo tizidana nazo. Muthenga wathu wa tsiku la lero ndi tikupitiriza pa chimene tinasiyira Lachinayi paja. Tinamva Ambuye Yesu atatuma ophunzira ake awiriawiri. Ndi abwera kuno kumene kujano sopano afika akupanga, akupanga share ma experiences, akugawana ndi Ambuye Yesu zimene akumana nazo kumene Ambuye Yesu anatuma kuja. Inuyo ndine tili ndi nthawi imene timakhala pansi ndi kugawana ndi Ambuye Yesu ma experiences athu? Inuyo ndine timakhala pansi ndithu nthawi inake kukhala pansi ndi kumagawana ndi Ambuye Yesu kuti, "Ambuye Yesu, zimene ndikukumana nazo pamoyo wanga ndizi"? Kodi pakati pa Ambuye Yesu ndi anzathu amene timakhulupirira kwambiri ndi ndani kumene timapita ife ndi kukagawa ma experiences athu, ma experiences a moyo wathu ambanja, ma experiences akuntchito kwathu, ma experiences athu a moyo osiyanasiyana? Kodi ndi kuti kumene ife timapita? Inutu ndine kawirikawiri timakhulupirira anzathu. China chake chikangotichitikira, kothamangira nde tili ndi ati ma confidant, ndani, ma soulmate, ndi kumene timathawira kumeneko kukatani, kukalongosolera. Koma ndi anthu amene mwa iwo mulibe kukhulupirika. Lero akhala soulmate, mawa atitaya. Zinsinsi zathu zonse zimene tinauza zili pambalambanda, aliyense akuziziwa. Ma confidant aja amene timadalira aja, amene timauza za banja lathu, amene timauza za kuntchito, amene timauza china chilichonse cha moyo wathu, lero ndi adani athu. Ndi amenenso akugwiritsa ntchito zimene timauza zija nkumatibwereka nazo, nkumatiyalusa nazo. Timagawana nawo zithunzi, lero zithunzi zimene zija zili pa social media, atiyalusa. Inu mumakhulupirira ndani mukafuna kugawana naye zapamtima, zamumtima zenizeni? Mumakhulupirira ndani? Taoneni ophunzira Ambuye Yesu aja akubwerera kwa Ambuye Yesu, akunena kuti, "Tifuna tigawane nanu zimene takumana nazo." Kodi ndi chani chimene mukukumana nacho m'banja mwanu? Mwamuuza Ambuye Yesu? Kodi kuntchito kwanu mukukumana ndi zinthu zotani? Mwauza Ambuye Yesu? Kodi Ambuye Yesu mwauza za bwana wanu uja wakuntchito wozunza, bwana wankhanza, bwana wankhwizi, bwana uja amene afuna kuti mudzigona naye ncholinga choti akupaseni promotion? Mwamuuza zimenezo Ambuye Yesu? Kodi Ambuye Yesu mwauza za bambo akunyumba kwanu amene akaweruka kuntchito sakubwera pakhomo kuti adzakhale ndi banja lawo, akungokhalira kuzakumwa, akungokhalira kuyenda mwa azimayi ena? Kodi Ambuye Yesu mwamuuza za mkazi wanu amene akukuchitirani chipongwe, amene akukuchitirani mwano, mkazi wanu amene samalabadira zokuti ndi bambo akunyumba kwake? Kodi mwamuuza zimenezo Ambuye Yesu? Kodi Ambuye Yesu mwamuuza zokuti muli ndi ana ovuta, ana osamvera, ana amakhalidwe oyipa, ana amene aliyense akukamba za iwo chifukwa cha khalidwe lawo loyipa? Ambuye Yesu mwamuuza, kapena mukumanyamuka kumakamuuza nzanu? Mkhristu weniweni amapanga share ma experiences ndi Ambuye Yesu. Ngati pali confidant wosakhumudwisa ndi Ambuye Yesu. Ngati pali soulmate wosakhumudwisa ndi Ambuye Yesu. Mukapanga share ndi Ambuye Yesu, sazakamuuza wina aliyense, sazakuyalusani. Koma mukapanga share ndi amayi awo, ndi abambo awo, ndi uyo, azakukhumudwisani, azakuyalusani. Kodi nkhawa zanu mumapita nazo kwa ndani? Ngati pali mmodzi yekha woyenera kumukhulupirira ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu sazakutayisani mtima, Ambuye Yesu sazakukhumudwisani. Timpemphe Mulungu atipatse chaulere chopanga zisankho zabwino, atipatsenso chaulere chomukhulupirira iye yekhayo. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Change.